Diwar-benn ar paourentez e Breizh a veze gwechall e oa kalz a dud amañ er vro hag re a dud memes. Setu kalz a dud a yea da Bariz, divroet da Bariz da labourat. Kalz a wazed ha merc'hed ivez. Setu e kemeren an tren amañ e Kemper ivez just fas deomp aze pe deus lec'hioù all evel-just da vont da labourat da Bariz. Hag en em gaven e ti-gar Montparnasse. E ti-gar Montparnasse, e, bet an dra zo pell zo, e oa tud o c'hortoz anezho. E oa tud, surtout o c'hortoz ar merc'hed. Peogwir e oa tud o klask da lakaat da bakañ da lakaat o grabanoù war ar merc'hed, da lakaat anezho war an trotouer ma kerez. Setu e oa ivez tud all deus an tu all o hesañ saveteiñ ar merc'hed-se. Tud ar Mission Bretonne e oa ur skipailh spesial hag a oa bep tren en em gave ti-gar Montparnasse a oa tud o klask tennañ ar merc'hed deus grabanoù ar makroioù ma kerez. Ya, setu en o zouez e oa e oa memes an dra zo gwir hein, Glenmor Glenmor a oa ivez o klask sikour ar merc'hed hag neuze goude-se he deus kanet ma te peus soñj ah tamm galleg a zo kaout galleg Sodome, fleuron de la brigade mondaine qui fait son beurre au pied des maquereaux. Elles ont leur rire d'enfant, Paris les fait putain. Setu 'm eus lakaet an dra e brezhoneg. Sodom, bleuenn brigadenn ar Voundianed, ar Gwenneg diwar ar an houlierien. Eus kavet va c'hoarzhin a reont o bugale Pariz, Pariz a ra gisti ganto. Setu em eus kavet er ganaouenn un tammig war ar memes sujet ma karet a oa bet graet n'eo ket gant Francis Moal ar wech-mañ met gant e vreur a oa e anv Ifig. Ifig hag oa e oa e lesanv un anv n'eo ket e lesanv met un anv arzour Pabor Kastell. Pabor, n'ouzon ket petra eo pabor eo er er Chardonneret. Et mais bon, n'ouzon ket hein, un tammig pejoratif eo ivez. Pa vez lavaret er pabor, emañ zo er pabor. Er... Ya, donc... Ya, ya. Eo er pabor. Bon. Setu ez an da ganañ deoc'h ur plac'h yaouank diwar ar maez. Klevet ez peus honnezh dija, Bernez? Ya, bon. Ya, ah, re uhel din eo an dra. Bon. Er plac'h yaouank diwar ar maez, redek bro dezhi a c'hoanteas. Lavaret a reas n'eo ket er vicher bezañ bemdez er park. Parkeier, bezañ bemdez er parkeier. E c'herioù bras e soñje ervat ne rankfe ket bemdez labourat. Ha neuze klevet he doa pell a zo, 'vit bevañ mat ranker foetañ bro, 'vit bevañ mat ranker foetañ bro. Setu ar plac'hig endervezh, kuitaas e mamm hag he farrez, evit mont d'ar-red da gêr Pariz, er vro ken fall evit ar yaouankiz, er vro ken fall evit ar yaouankiz. Er gapital pa erruas, mont da bourmen kentañ tra a reas, hag un tamm aotrou o welet anezhi, N'eur zont d'he c'haout e lavaras dezhi, n'eur zont d'he c'haout e lavaras dezhi. Na te Te a gavan er plac'hig koant, daoust hag ne vefes ket kontant? Asambles ganin chom da vevañ, pinvidik on, ne vanko dit netra, pinvidik on, ne vanko dit netra. Ar plac'h yaouank a chomas mantret, lavaret nann n'he doa ket kredet. Kerkent an aotrou a krogas en enni, ha war-zu e di e kasas anezhi, war-zu e di e kasas anezhi. En ti en doa deus ar re gaerañ, lavaret reas dezhi azeziñ. Met ar plac'h a lezas er youc'hadenn, ken bras ma oa e spontadenn, ken bras ma oa e spontadenn. Gwelet a reas a-zioc'h he fenn, deuet en un taol er pezh sklêrijenn. He zad, he mamm, o welas o pediñ, nag en druez a lavaren dezhi, nag en druez a lavaren dezhi. Va merc'h digor bras da zaoulagad, a-raok ma vezo re ziwezhat. Ha ma peus un tamm kalon en da greiz, distro d'ar vro, distro da Vreizh, distro d'ar vro, distro da Vreizh. Ar plac'h yaouank chomas strafuilhet, kerkent d'ar vouezh d'he zud bet klevet. Mont a reas kuit neuze en an taol-krenn, hag e kanas a-bouez he fenn, hag e kanas a-bouez he fenn. Klevet am boa e c'herioù bras, e oa errusoc'h Evit biskoazh, siwazh an dra-se 'm eus bet kredet, distreiñ a ran a va bro garet, distreiñ a ran a va bro garet. Kenavo, an dra a zo anavezet, Kenavo Pariz, bro milliget, bro Alairon, bro Dirolet, gant da dourioù bras ha da dour Eiffel, N'out ket ken kaer ha va Breizh-Izel, n'out ket ken kaer ha va Breizh-Izel. Sad aze.